est cette dame? Qui est responsable de cela, Lord Leicester? Majesté, puisque le destin menait vos pas jusqu'ici, laissez parler votre générosité. Comment, monsieur? Qui donc m'avait parlé d'une femme abattue? On trouve ici une orgueilleuse, aucunement assagie par ses malheurs. Eh bien, soit. Je veux encore me soumettre à cette épreuve. Je veux oublier qui je suis et ce que j'ai souffert. Ma sœur, le ciel a prononcé en votre faveur. Vous êtes couronnée par la victoire. Je me prosterne devant le Dieu qui vous a placé si haut. Mais vous aussi, soyez généreuse. Ne m'abandonnez pas à ma misère. Tendez-moi votre main royale pour me relever de l'abaissement où je suis tombée. Vous êtes à votre place, madame. Et je remercie mon Dieu de n'avoir pas permis que je sois un jour à vos pieds, comme vous l'êtes maintenant au mien. Il y a des dieux qui punissent l'orgueil. Ce sont eux qui m'ont précipité à vos pieds. Ne profanez pas le sang des Tudors, qui coule dans mes veines comme dans les vôtres. N'opprimez pas mon cœur. Laissez-lui la force de toucher le vôtre. Ce regard glacé le paralyse et le terrifie. Qu'avez-vous à me dire, madame? Vous avez demandé à me parler. Je veux oublier que je suis reine et que vous m'avez gravement outragée pour remplir ici le pieux devoir d'une sœur. Je vous accorde la consolation de ma présence. Je suis l'impulsion de ma générosité et je m'expose au blâme justifié de m'être abaissée à ce point. Comment dois-je commencer? Comment trouver les mots qui vous toucheront le cœur sans vous offenser? Oh Dieu, donne à mes paroles la force de convaincre et empêche-les de faire aucune blessure. Hélas, je ne puis plus me défendre sans vous accuser, et pourtant je ne le veux pas. J'accepte de tout imputer au destin. Dites-moi en quoi je suis coupable, et je suis prête à vous satisfaire. N'accusez pas le destin, mais la noirceur de votre cœur, l'ambition effrénée de votre race. Il n'y avait entre nous aucune inimitié quand votre oncle, ce prêtre arrogant et despotique, qui étend son insolente main vers toutes les couronnes, m'a déclaré la guerre et vous a inspiré la folie de porter mes armes et de me combattre jusqu'à la mort. Qui n'a-t-il pas appelé contre moi? Ici même, dans mon paisible royaume, il a semé la révolte. Mais Dieu est avec moi. Ma tête était l'enjeu de cette entreprise. Et c'est la vôtre qui tombe. Je suis entre les mains de Dieu. Vous n'abuserez pas aussi cruellement de votre force. Et qui m'en empêchera? Votre oncle a montré au roi du monde entier comment il faisait la paix avec ses ennemis. Je prendrai exemple sur la Saint-Barthélemy. Ce sont pour lui le droit, les liens de parenté. Dites-moi, quel gage me répondrez de vous si généreusement je vous délivrais de vos chaînes? La force est la seule sûreté. Avec cette race de serpents, il n'y a pas d'entente possible. Vous m'avez toujours considérée comme une étrangère et comme une ennemie. C'est un effet de votre caractère inquiet et soupçonneux. Si vous m'aviez reconnue pour héritière, j'aurais été pour vous une parente, une amie éternellement reconnaissante. Vous reconnaître pour héritière? Vous laissez moi, vivante, égarer mon peuple et séduire la jeunesse du royaume par vos ruses et vos intrigues amoureuses? Régnez en paix. Je renonce à tous mes droits sur cette couronne. La grandeur n'a plus d'attrait pour moi. Vous avez atteint votre but. Je ne suis plus que l'ombre de Marie Stuart. Mon courage s'est brisé pendant cette humiliante captivité. Mettez un terme à ce supplice, ma sœur. Dites-moi, vous êtes libre, Marie. Dites-le-moi et je recevrai ma liberté et ma vie comme un présent de votre main. Un mot effacera tout le passé. Malheur à vous, si vous me quittez sans l'avoir prononcé, car alors pour rien au monde, je ne voudrais être devant vous, comme vous êtes maintenant devant moi. Vous avouez-vous enfin vaincu? Renoncez-vous à vos intrigues? Vous ne séduirez plus personne.
Le monde a d'autres préoccupations. Personne n'a envie de devenir votre 4e époux, car vous tuez aussi bien vos maris que vos soupirants. Oh Dieu, donne-moi la force de me dominer. Voilà donc les charmes qu'aucun homme n'a contemplés sans dommage, auprès desquels aucune femme n'ose se risquer. Vraiment, ce renom a été acquis à bon marché. Il ne coûte rien d'être proclamé beauté universelle, sinon d'appartenir à tous. C'en est trop. Montrez maintenant votre vrai visage. Jusqu'à présent, ce n'était que le masque. J'ai commis des fautes. La jeunesse et le pouvoir m'ont égaré, mais je ne les ai jamais cachées. J'ai dédaigné l'hypocrisie et j'ai toujours agi avec la liberté d'une reine. Malheur à vous. Le manteau de vertu dont vous recouvrez vos actes sera un jour arraché. Vous n'avez pas pu hériter de votre mère le sentiment de l'honneur. Tout le monde sait pourquoi Anne Boleyn est montée sur l'échafaud. Le trône d'Angleterre est déshonoré par une bâtarde. Le peuple généreux de ce pays est trompé par une sorcière. Si le droit régnait, vous seriez à mes pieds dans la poussière, car je suis votre roi. Bravo.